Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 27 tarík, 2025. New TV r torfóttu añí onorar bái. Rohingyar babote Dhakar mazé uggúa miting goríbolla bóli UN or torfóttun uggúa faisala nama loiyé, ar hé faisala namar mazé bót loiyé. Ar hé faisala namar mazé bekkúne Rohingyar babote miting ók bóli hoiyóre bót diyé. Éçe bútottun 10cán dec honómikká bót node, muhálef ó nogoré, muwafek ó nogoré. Ar baki dec bekkúne Rohingyar babote miting ók bóli hoiyóre bót diyé. Endilla óile miting ibá óibar age age añára Rohingya ókkolottún cómoi ibár mazé añára bekkúnottún ekkán hotá tulí dóra foredde. Añára aijja 8 bosór mula Bangladecor mazé, Bangladecót táki. Ar añárar nái héçe dec, Arkan raijjo ziyán asé, yíano Mog bagir kobzat tolai aigiyé goi. Ítarao añáráre bála nozore nosar. Yar bade militeri zibá niki asé, íba to añárar bor duccon. Ehón hotá óilde dui ducconor mazótti e Rohingya koum ibá bosobas gorí faribó né? Ehón hotá óilde zodi woton wafesi óile Rohingyar lai safe zone hoó de híyan beci zoruri. Kiyá bóli hoilé duccon Rohingyar bútoreo asé, Rohingyar baáreo asé. Ótolla Rohingya ól honómikkátu safe nái. Zar harone safe zone hoó de yían Rohingyalla bóli neháyot zoruri bóli. Ehón hotá óilde Bangladecor refugee kemot asé de zedúggu Rohingya asé, hár uggúa Rohingya bekkún ek zagar mazé aiyóre, ekkán di aiyóre, añára safe zone sai, añára safe zone sai, en hoi hoiyóre duniyaire e hotágan zanai dibolla bóliyóre nili aiyón. Zodi cé añára safe zone sára decór mazé wafes zair en hoilé añára beci dorbodoror mazé fori zaiyum goi, sairó mikkáttun cíkaror tola fori zaiyum goi. Militerir cíkaror tola fori zaiyum goi, Mog bagir cíkaror tola fori zaiyum goi. Yar bade añára añárar bútore cíkaror tola fori zaiyum goi. Ziín niki cíkar goróinna asé, íin Rohingyar hañsé aái no fare fán. Duniyair ziín fouj asé, íinor hañsé Rohingyar safe zone dónnan neháyot zoruri. Duniyair ziín fouj asé, íinor bútore gúc há, dúkabazi gorá íin nái. Zodi cé honó ek decór fouj dóre en hoilé, íinor bútore gúc muc há íin asé. Rohingyar kemor bútore zodi cé gúc há no tákito, Rohingyar bútore endilla dhoóñr dhoóñr gordic íin ói no faitto. Ótolla international levelor ziín militeri fouj asé, íinor mazé gúc há hoó de íin nái. Ótolla añára Rohingya ólottún safe zone zoruri, international militeri fouj zoruri. Zodi cé yían faidde óile añára Rohingya ól wotonor mazé wafes zai faridde. Ar noóito gele éçe zaileyó cánti nái. Yar refugee kemot honó cánti asé de héen no. Ótolla Rohingyar mustakbololla beci báfa foribó. Rohingyar cánti Rohingyar bútore asé. Yían tuwailete muckil ói zargói. Eddulloi hotá céc goillám. Assalamu alaikum warahmatullah.